Водз асыв. Надзӧникӧн-надзӧник сикт садьмӧ. Ми воим Коми Республикалӧн медся лунвыв оланінӧ, Прокопьевкаӧ. Кодкӧ вӧрӧ мӧдӧдчӧма тшакла, кодкӧ удж вылӧ. Со ылысянь казялӧ мужичӧйӧс. Василий Леонидович Косырев быд асыв 8 часӧн, минутаӧн оз сёрӧнджык и секундаӧн оз водзджык, воӧ татчӧ. Кымын во нин татчӧ оланныд, звӧнитнысӧ? А мый, таво гожӧм на, но а на сідзи на гожӧмсянь, но тулыссянь, кӧ майсянь. Тіян асланыд тайӧ желание ли тіян? А мый, тшӧктіс, тшӧктіс. Да. Тшӧктіс, мый, тшӧктіс, а мый, звӧнита, кай моз йӧла. Прокопьевкаӧ ми важӧн нин кӧсйылім волыны. Ылі сикт-грездъяс векыс тай манитӧны, кыскӧны ас дорас. Сиктлӧн нимыс ачыс висьталӧ, коді волӧма медводдза олысьнас тайӧ инъясын. Вятка да Летка юяс кузя катӧмаӧсь некымын морт. На лыдын пӧ вӧлӧма и Прокоп нима перымса коми. Овмӧдчӧмаӧсь ичӧтик ю бокын. Сійӧ ӧні на визувтӧ дзик сикт шӧрын. Вочасӧн Прокопьевка паськаліс, быдмис. А нӧшта сёрӧнджык орчча Киров областьысь татчӧс инъясӧ тшӧтш вуджлӧмаӧсь дзонь семьяясӧн. Волӧмаӧсь заимкаысь татчӧ овнысӧ. Вот, и он гӧгӧрво, коді прав, коді тані, шуам, мый 300 вонад нин унатор вежсис. И вот заимкаысь быттьӧ волӧмаӧсь, сэн тоже комияс олӧмаӧсь унджыкыс, может, и мунлісны. Тайӧ туй кузяс и ветлісны, ещӧ 71-ӧд вонад, почти 75-ӧд, 76-ӧдзыд ветлісны миян Кировад эті веськыда. Тані туйыс эм ӧні тоже. Вӧртӧ вӧчӧны и кыскалӧны Кировад. Мусир да биару миян лун вылын оз перйыны. Со и артмӧ, мый вӧр — тайӧ медся ыджыд озырлун татчӧс местаясын. Сиктын быдмысь ыджыд пуяс — тайӧ, сідзжӧ позьӧ шуны, оланінлӧн медся ыджыд ошйысянторйыс. Сикт шӧрын сулалӧ со тайӧ ыджыд пашкыр пожӧм. Кымын во сылы, некод оз тӧд. Гашкӧ, медводдза олысьясыс сійӧс татчӧ пуктывлісны, а гашкӧ, и наӧдз на быдмывліс сійӧ. Местаясыс татӧн вывті мичаӧсь. Тасянь ставнас сиктыс быттьӧ ки пыдӧс вылын. Сиктын быдмӧ и уна нинпу. Мукӧд районысь татшӧмсӧ сэсся он казяв. Татчӧс олысьяслӧн висьталӧм серти, Прокопьевкаӧ тайӧ пуяссӧ вайлӧмаӧсь орчча Киров муясысь. Буретш тані важ йӧз ёна кылісны да новлісны нинкӧмъяс. А нӧшта прокопьевкаясӧс нималӧны кыдзи бур гын сапӧг вӧчысьяс. Ӧнӧдз на тайӧ шоныд кӧмсӧ гындӧны медбура лун вылын. Тайӧ ӧд и тыдалӧ. Сиктысь быдлаысь ыжъясӧс казялӧн. Найӧ, тыдалӧ, тані йӧзсьыс унджык. Мария Алексеевна Ичёткина уна во нин вӧчӧ гынкӧмъяс. Велӧдчывлӧма нывбаба зэв кужысь мастер дорын. Медводз пӧ уджыс сьӧкыда муніс, унатор оз вӧлі артмы. Но вӧчасӧн велаліс. Сійӧ кӧсйысис миянлы петкӧдлыны, кыдзи вӧчны, гындыны тӧвся кӧм. Вот тадзи видзӧдлы, ме чегдіті. Тадзи босьтам, сэсся тадзи бергӧдам. Вот. И та кузя сэсся заводитам тэчны. Первой вӧсньыдика пластӧн, мед сійӧ ровнӧй вӧлі. Медводз гын сапӧг панӧны, вӧчӧны коснас. Вурун колӧ пыр резны ваӧн, медым топаліс. А сэсся ӧтырысь ниртны, топӧдны. Вурунсьыс зависитӧ жӧ, да? Да, качество? Вурунсьыс ёна зависитӧ, косьмӧм кӧ оз, он вермы вӧчны. Кольӧм во ме куим портиті. Коснас вроде быттьӧ артмисны, а ва пиас сюйи, и ставыс раззаліс. А бур вуруныс эськӧ мыйысь зависитӧ? Вежӧдӧмысь, наверно, зависитӧ. Ну и турунсьыс ӧні вот, шуа, кольӧм во мыйлакӧ эз артмывлы, наверно, вӧлі тоже или кос, или мый. Ыжъясыслӧн ставлун разнӧй. Должен лоны жирнӧй, мед сійӧ вӧлі, кор босьтан тай, киад чувствуйтчӧ, мый сійӧ. Ӧти прамӧй гын сапӧг панӧм вылӧ шӧркодя колӧ 5 час удж да 1 кило 200 грамм вурун. Ичӧткӧм вылӧ колӧ ёна этшаджык и материалыс, 200 грамм, и кадыс. Ну, тані видзӧдлам, коді бурджыка сапнӧм, сійӧ пытшкӧсланьыс пуктам. Вот тадзи босьтам. Заводитам ӧтлаӧдны, да, этатіс. Топӧдам. Вурун колӧ тэчны и тэчны, ниртны и ниртны, медводз бокъясас, сэсся улас, а бӧрти нин и водзас. Ну вот ӧні колӧ миянлы вӧчны сідз, мед сылӧн бокъясыс лоасны. Ну, вот тадзи сувтӧдам. Тайӧ водз, тайӧ след, тайӧ мыш и бокъясыс. Вот тайӧ бок лоис. Ну вот, готов. А ӧні сійӧс колӧ топӧдыштны сэсся. Сідз жӧ мӧдан вот это, тадзи, быд бок. Медся сьӧкыд уджыс водзын на. Ӧні колӧ кӧмкот нӧйтны ваӧн. Сэки нин чинӧ гын сапӧгыс. Тайӧ шусьӧ гындам. Ванад нин гындам. Мед сійӧ тупалас. И ичӧт лоас сэтчӧдз, ичӧтмас. Медым тӧрны, тӧрис колодкаад. Дерт, гын сапӧг вӧчан уджыд тайӧ вывті сьӧкыд тор. Ёна ваӧн колӧ ноксьыны, та понда тшӧкыда тӧвся кӧм вӧчӧны гожӧмнас, ывла вылын. Мария Алексеевналӧн верӧсыс Николай Петрович кужӧ жӧ гын кӧмъяс панны, вӧчны. Сӧмын пӧ тай бӧръя кадас дышмӧ. Сылы ӧні кажитчӧджык техникаӧн ноксьыны. Свалка вылысь вайӧма картупель босьтан агрегат. Вежлалыштӧма, вӧчӧма и всё. Медся бур отсасьысь пӧ ӧні сійӧ миян. Куштӧ-кӧ тайӧ ӧдйӧрыс вӧлі. Сэсся сійӧ став, то есть свариталім да мый да, дак сэсся. Выльысь тайӧ йӧрӧтӧсь картупель весь шумыся. Бура, бура мыйкӧ керӧ. Да, бура, сэсся пырля став. Вот и агрегат, кутшӧм простӧй. Эти кругсӧ-то пукті, мед озджык вӧй. Став сваритім, вот и. Мича агрегат вӧлі, да. Интересно, да. Шаркӧдӧ вежышті. Да. Став велдӧрас картупель. Картупель босьтан кадыд тай лунвылад водзджык воӧ, ставнас сиктыс муяс вылын. Со и орчча Ивановкаын, комиӧн кӧ, Митёв грездын, войтырыс лунбыд уджалӧ. Грездыс Прокопьевкасянь 3 километра ылнаын. Туйыс татчӧ зэв лёкиньӧк. Он быд машинаӧн на и во. Торйӧн нин зэра поводдя дырйи. Олӧ тані некымын семья. Абу, завалӧма нин. Магазин да тані воссьывлӧ, куимысь неделянас. Ничего, завалӧма. Глеб, татчӧ видзӧдлы. Картошка став кутшӧм? Ай, кутшӧм, кыдзи висьтавны. Абу гырысь, абу посни. Средний. Сэсся он вузалӧй некытчӧ картошка? Ог. Миян аслыным. Миян мӧс, кукань, порсьяс эмӧсь. Налы вердам. А тані оланныд постоянно, Ивановкаын? Тані постоянно ола. Сэсся кыдзи тіян олӧм-вылӧмныд тані? Это най бур олӧмыс миян. Медбур оланін. Туйяснад ӧтчасны миян. Кодлыкӧ бур, кодлыкӧ омӧль. Челядьнад так омӧльыд, колӧ ветлыны вӧлӧкъяс. Медся ыджыд мытшӧдыс — туй абутӧм. Торйӧн нин тӧвнас, кор ставсӧ лым тыртас. Сэки пӧ ковмӧ лызьяс вылӧ сувтны, медым орчча Прокопьевкаӧдз веськавны. Олӧны грездын ӧтвылысь, весиг со орчча Галь сиктысь воӧмаӧсь отсасьыштны. Татшӧм ичӧтик оланіныс Прокопьевка бердын вӧлі 12. Но вочасӧн йӧз муналісны, грездъяс киссисны. Ӧні сӧмын Митёв грезд да Галь сикт и колины. Сэсся кымын морт оланныд Галь сиктас? Куимӧн. Висьтал, сэтчӧ баить. Но куим морт эм. Куим морт, куим мужик олӧны. Значит, кыдзи оланныд ӧні? Сідз жӧ, комиӧн. Кыдзи олӧны, комиӧн тайӧ. А юрганныд тыдалӧ тіян? Вот. Абу, абу. Но, абу некодсӧ, мыйкӧ миян Катя, ме то нылым да часинька лэчча и пыр сэтӧн сэні видзала, шуа. Мам, тоба чожга век ом, чожа Юрганыс лактӧ, комитӧ, ме пыр видзала ёна сійӧс. И вот недавно. Мыйся сьылны ещӧ колӧ? Сьыл. Кӧні тэ гуляйтан, да. Ми жӧ бӧр воим ыджыд му вылӧ, Прокопьевкаӧ. Шондіыс эз на удит пуксьыны. Кодкӧ картупель керӧ, а кодкӧ и керка лэптӧ. Василий Михайлович Вологжанин босьтчис выль оланін аслыс вӧчны. Кӧсйим пӧ эськӧ по-крестьянски тшупны вӧчны, да кужысь мастер йӧзыс пӧ сиктас эз нин коль. Таво колӧ вевтулӧдз вайӧдны, а мӧд во нин сэсся и пытшкӧс уджъяс артмасны. Тані нэмсӧ нин ола. 57 во нин. Мыйла нӧ вот Прокопьевкаас некод оз стрӧитчы, а ті вот решитінныд? А вот кӧсъя показать пример, мед томъяс бӧрсьым тоже стрӧитчасны, томджыкъяс. Может, кодкӧ и мырасны стрӧитчыны, а сэсся кӧн. Карын овны ставыс дона лоис, ӧні деревняыс самый раз. Аслас хозяйствоӧн зэв бур овтӧм. Мича местаясыс таті тіян, да? Да, ой, гажаӧсь местаяс ёна. Ыджыд уна миян эм. Тшак и ягӧд и ставыс эм. Звер, пӧтка, чери, ю абу ёна ылын. Ёнджыкасӧ Прокопьевкаса мужичӧйяс чери кыйӧны ичӧтик вӧрса юясысь. Эм пӧ сиктын зэв бур чери кыйысь да вӧралысь Анатолий Борисович Лобанов. Ӧдва и удитім сійӧс паныдавны. Сӧмын на воӧма вӧрысь, тшак да сьӧлаяс вайӧма. А со бара нин котӧртӧ юлань. Гымгаяс пӧ колӧ видлавны. Миянӧс аскӧдыс жӧ корис. Абу пӧ ёна ылын сиктсянь. Кымын арӧсӧн нӧ первойсьыс мунінныд тайӧ лэчтуяс вылад? А кыдз помнита, пыр на ветлыла. Постоянно. Водас муні унджык нин, локи ызьнӧ, пыр на ветлыла. А мыйся деревня вӧсна да. Ладорӧ да, вӧрӧ да, вот и ветлам, керам. Ысям, черкалам. Так, так, так. Чери пырма ёрш. Печетчала. Вот теню колабу. Эдиса пырас, а бӧрыс петны оз вермы. И сэтӧн сейчас оз гин, как бергалы, гуляйся, бӧрыс оз пет, вот ся, ся. Да, ті асьныд жӧ стрӧитінныд татчӧс ставсӧ? Ачым ставӧ, код менӧ пыдди вӧчас. Вот сейчас эти ми только заколила. Да вӧрас так талун то видз вайи, тшактӧ вайи, зюлатӧ вайи. Ну-ка, да, чери шедас так. Вот менӧ куим то, вот ещё выше колӧ сейчас. Сиктын луныс водзӧ тюрӧ визувтӧ. Мый миянӧс чуймӧдіс, тані зэв уна гортса пемӧс видзӧны. Пӧшти быд керкаын ас хозяйство эм. Синмад-пырыс шыбитчӧ, мыйӧн бокынджык да ылынджык ыджыд муысь сикт, сыйӧн йӧзыс му дорас ёнджык сибӧдчӧны. Ті скӧтсӧ видзанныд жӧ асьныд? Да ме ыджда коза видза. А том йӧзыс мунӧны татысь, кольччӧны сиктас овнысӧ? А коді кольччӧ, то оз некод кольччы. Мунӧны в основном то том йӧз став. Чикӧ. На заработки. Коді карад овмӧдчӧны, квартирас ньӧбӧны. В основном пӧрысь йӧз. Тані тіян сэтшӧм тупиковӧй сикт, да, артмӧ? Ну, конечно, бӧръя сикт нин, сэні сэсся Кировскӧй, 9 километров, 9 километров Кировскӧй область. Скӧт видзам да олам. Мӧсъяс видзам бычкӧ. Порсьяс. Яйӧн олам. Сэсся кӧнӧ мун, быдтор быдтам. Пуктасъяс, градув пуктасъястӧ. Быдторыс эм. Тані поводдяыс бур лун вылад да, да? Миян бур, гожӧмбыд на оз зэр, кӧнкӧ тіян зэр, а миян оз. Эськӧ сиктас бур тіянлы, да? Сиктас ёна бур, спокойно. Чистый воздух, тишина миян. Лактӧ, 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 лактӧ. Миян лактӧ на Полина. Лактӧ. Со и заводитіс помасьны миян лунвывса экспедиция. Мый снимайтім да кодкӧд сёрнитім, ставсӧ петкӧдлім. Уналаӧ нин лоӧ ветлӧдлӧма, унатор аддзывлӧма и. И нӧшта ӧтчыдысь лои гӧгӧрвоана: йӧзыс сикт вылын кызвыннас быдлаын ӧткодьӧсь. Шаньӧсь, восьса сьӧлӧмаӧсь да век бура паныдалӧны гӧсьтъясӧс. А ми жӧ таысь быдӧнлы висьталам ыджыд аттьӧ.